tidak pernah lupa jasanya Bang Juki kepada saya. Saya sangat mengagumi sifat kedermawanan Bang Juki. Itu kan udah lama banget. Duit yang gue sedekahin juga cuma sedikit. Kok lu bisa ngurusnya sampai sekarang? Kalau kita selalu mensyukuri apa yang Allah berikan, niscaya hidup kita akan selalu berkah. Denger tuh, Ring. Iya, Bay, dengerin. Silahkan, makanan ini untuk kalian. Mbak, nasi, Mbak, tempe, ikan. Makasih ya, Bu. Terima kasih ya Allah. Engkau telah mengirim malaikat untuk menolong aku ya Allah. Saya bukan malaikat, saya manusia. Walaupun ibu bukan malaikat, tapi sikap dan perilaku ibu udah seperti malaikat, Bu. Kita bersyukur banget, Bu. Makasih ya, Bu. Kalau lu manusia, sebenarnya siapa? Saya hanya seorang janda. Suami saya sudah meninggal. Saya pernah ditolong oleh Bang Juki. Waktu itu, Bang Juki memberikan zakat harta kepada anak yatim dan fakir miskin. Dan saya salah satunya. Saya bersyukur, alhamdulillah, anak saya yang sakit dengan izin Allah sembuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah. Amin. Allahu Akbar. Kenapa ya bapak lu sekarang jadi penyakitan gitu? Tapi Nya, Ipa kasihan juga sih sama si Baba. Mana rupanya sekarang udah dijual. Sekarang Baba tinggal di mana ya, Nya? Apa gini aja, Nya? Kita ajakin aja tinggal di sini sama kita, ya? Ih, Nya kan udah dari awal udah bilang Nya tuh nggak suka Baba di sini. Udah buruk kan nanti nular sama kita semua. Udah gitu, aduh, Baba tuh nggak setia, inget gak? Nya masih sakit hati sama Baba lu. Ih, masih ada-ada aja sih nyuruh Baba tinggal di sini. Enggak. Tapi Nya, gimana juga kan Baba itu tetap orang tua ayahnya. Ntar kalau Bang Gali ngajakin Ipa kawin, walinya siapa? Hah? Lu emang mau kawin sama si Gali? Ya, nggak sekarang-sekarang ini sih, Nya. Tapi kelihatannya nih, Nya, ya, Gali tuh suka banget sama Ipa. Terus Ipa juga kayaknya cinta gitu sama Gali. Iya, bener. Lu mesti kawin sama si Gali. Soalnya nanti kalau lu udah kawin sama dia, ini bakalan bekal hidup kita. Jadi bisa mewah terus kayak gini gitu ya. Iya, bener-bener. Kawin aja. Ih, Nya kok ngomongnya kayak gitu sih, Nya? Ipa kan bukan cewek matre, Nya. Lagian nih, Nya, kalau sampai Ipa kawin sama Gali, itu bukan karena hartanya Gali, Nya, tapi karena cintanya, cinta. Ya udah, kawin aja, kawin dah. Terus walinya siapa? Kalau lu bener-bener serius, bener-bener mau kawin sama si Gali, ya udah ntar kita cari si Baba. Tapi jangan sekarang-sekarang, ntar-ntar aja deh. Nya lagi kagak resep sama Baba lu. Iya. Gue ucapin terima kasih ya. Lu malaikat penolong yang nyelamatin gue berdua dari kelaparan. Abang terlalu berlebihan. Saya hanya manusia biasa yang masih banyak kekurangannya. Tapi hati Ibu berbeda dengan orang lain, Bu. Beda apanya? Semua manusia kan sama. Nggak ada yang beda. Tapi lu punya hati yang lebih baik. Lu masih mau nolong orang yang kesusahan seperti gue sama anak gue ini. Bukannya manusia harus saling tolong-menolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai dengan firman-firmannya. Subhanallah, alhamdulillah. Di zaman sekarang ini masih aja ada orang yang berpikiran kayak lu. Yang peduli sama kesusahan orang. Masya Allah. Makannya udah? Udah cukup. Makasih banget. Alhamdulillah. Boleh saya bawa ya? Iya. Kalau gitu saya permisi pulang dulu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, alhamdulillah Ring ya. Kenyang ya, Be? Tuh nih nasi-nasinya dong. Bangun. Bangun. Tuh Bang Juki, mohon maaf nih. Maksud lu apa sih? Kita mah tugas nih. Ya, elah mau kerja aja bang, kenapa sih? Tugas saya kan di sini. Ini kantor saya. Gimana saya mau bisa kerja kalau Bang Juki tidur sini? Maksud lu ngusir gue? Ya terserah Bang Juki dia mau ngomong apa. Tapi yang jelas kalau tempat kerjaan saya ditempatin Bang Juki, saya mau kerja di mana? Kita pindah aja dari sini deh. Kita cari tempat yang lain. Sulit banget sih. Udah ngantuk nih. Ayo cepetan ya. Enak aja tuh Bang Juki main rebut hotel kita. Iya ya, udah ngantuk lagi nih. Aduh. Ayo tidur. Lonceng siapa nih? Ayo. Bangun. Bangun. Bangun lo. Kamu tahu nggak ini musola? Bukan tempat penginapan. Iya, gue tahu. Terus kenapa kalau kamu tahu tidur di sini? Ini tempat ibadah, Juki. Iya. Bukan tempat nginep. Iya, gue juga tahu. Ngeledek lu ya? Udah deh, mending lu pada pergi cepat dari sini. Tapi kan kita cuma mau numpang sholat subuh doang, Bang. Alah, alasan lu. Bapak sama anak sama aja lu. Dengerin ya, mulai besok nih musola kagak ada boleh yang tidur. Ntar dicontoh emang lain. Tau nggak, musola nih bukan penginapan buat orang-orang kayak kalian. Gue mau ikut sembahyang subuh boleh nggak? Ah, terserah lu dah. Tapi ingat, jangan nginep lu ya. Ingat. Ring, duit emang berkuasa banget, Ring ya. Kok Baba bilang begitu, Mbak? Ya jelas dong. Dulu gue waktu jadi miliarder, jangankan di musola, gue tidur di jalanan aja nggak ada yang larang gue. Ada hormat kali sama Baba ya? Enggak, dianggap orang gila gue. Enak dong, Mbak. Ya enak. Dianggap orang gila enak. Gimana sih lu? Oh iya. Apa ya lu? Wudhu dulu ya. Ya, Mbak. Sabar! Tenang, sabar! Sabar, saya mau bicara. Saya mau bicara. Dalam hal ini saya mohon maaf. Saya dalam hal ini memihak warga. Sebagai ketua RT, sebetulnya saya malu dalam masalah sepele ini. Saya masih banyak pekerjaan yang lain. Emang kerjaan RT apaan, Mbak? Biarin aja, dari ngegaya depan warganya. Mengingat dan seterusnya. Menimbang dan memutuskan demi kesejahteraan warga kampung Rawabogo ini, sebaiknya Pak Juki keluar dari kampung ini. Ya, betul. Usir keluar aja. Apa bedanya sih kalau saya pergi mah enggak? Ya apa bedanya sih? Lah, kok Pak RT jadi jalin saya sih? Ya, ada bedanya. Yang jelas ada bedanya. Kalau Pak Juki keluar dari kampung sini. Udah Teh, jangan ngomong doang. Kalau perlu kita ceburin aja ke kali. Gimana saudara-saudara, setuju nggak? Betul! Usir aja! Usir aja dia, usir! Sudah cukup! Berhenti! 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 Cukup, berhenti! keinginan Bang Juki. Dan saya yakin penyakit ini tidak menular. Karena itu kalian jangan main hakim sendiri. Heh, janda gatel, kalau memang lu mau ngebelain dia, bawa dia ke rumah lu, biar ketularan penyakitnya, biar mampus sekalian. Dasar janda gatel. Saya memang ingin menolong Bang Juki. Dan saya akan membawanya ke rumah. Karena itu kalian jangan sewenang-wenang. Baiklah kalau begitu. Mengingat dan seterusnya, menimbang dan memutuskan. Sebaiknya Bang Juki tinggal di rumah Aisyah. Terima kasih Pak RT. Mari. Keluarkan dari Ini Papa baru sadar, Ma. Ternyata Stella ini anak yang cerdas, baik, dan juga berbakti sama orang tuanya. Iya, kalau 2 minggu lalu kan Bapak sempat nggak setuju. Malah sering marah-marah lagi sama Stella. Ya sayang? Tapi kali ini lain, Ma. Ini peluang yang sangat besar untuk kita mengembalikan semuanya. Tapi itu pun jika Stella bisa menguasai Johnny. Tapi sekarang Papa ini sedang berpikir gimana caranya supaya Johnny nggak curiga kalau kita sedang memanfaatkan dia. Ya, pokoknya Mama akan bantu deh, Pak. Apapun keputusan Papa. Toh semuanya buat kepentingan keluarga kita kok. Oh ya, Stella gimana dengan rumah yang diajakin sama Johnny? Udah kamu bicarakan sama dia? Hah? Tenang, Pak. Sekarang Mas Joni lagi ngurus surat-suratnya di bank. Tapi, Pak, kalau rumah kita udah ditebus, bagaimana dengan yang dikasih Bang Juki, Pak? Ya kita jual aja. Kan itu sudah jadi milik kita. Dan nanti uangnya kita bisa jadikan modal buat usaha kecil-kecilan, ya kan? Tapi setidaknya Papa harus bilang sama Bang Juki kalau kita mau ngejual rumah, Pak. Sudahlah, Ma. Buat apa kita bilang sama Bang Juki? Sebaiknya mulai sekarang kita nggak usah pikirkan Bang Juki terus-menerus. Kita harusnya fokus pada Johnny agar supaya dia cepat menebus rumah kita. Kok Papa melupakan jasa Bang Juki sih? Stella, bukannya Papa melupakan jasa Bang Juki. Bang Juki itu orang yang setia dengan kemiskinan, sedangkan Papa tidak. Jadi Papa nggak setuju dengan prinsipnya Bang Juki itu. Udah ah, kok sekarang kita malah ngomongin Bang Juki sih? Saya tidak pernah lupa jasanya Bang Juki kepada saya. Saya sangat mengagumi sifat kedermawanan Bang Juki. Itu kan udah lama banget. Duit yang gue sedekahin juga cuma sedikit. Kok lu bisa ngurusnya sampai sekarang? Kalau kita selalu mensyukuri apa yang Allah berikan, niscaya hidup kita akan selalu berkah. Denger tuh, Ring. Iya, Ba, ya dengerin. Kata orang yang beli nasi uduk sama saya, katanya Bang Juki sama Giring sudah tidak punya tempat tinggal lagi. Bagaimana kalau tinggal di sini? Kebetulan saya ada tempat yang kosong. Alhamdulillah, lu ternyata benar-benar jadi penolong gue berdua. Ibu emang wanita terbaik yang berhati mulia yang pernah saya temui, Bu. Jangan bilang begitu. Masih banyak wanita yang baik dan berhati mulia yang belum kita kenal. Saya bukan apa-apa dibandingkan dengan mereka. Sifat rendah hati lu itu yang jadi lu mulia. Bang Juki terlalu berlebihan memuji saya. Tapi sebelumnya saya minta maaf beribu-ribu maaf. Tempat kosong yang saya maksud untuk Bang Juki dan Giring adalah bekas kandang sapi almarhum suami saya. Karena kalau Bang Juki sama Giring tinggal di rumah saya khawatir menimbulkan fitnah. Karena kan kita bukan muhrim. Maafkan saya. Subhanallah. Maha besar Engkau ya Allah. Ya Allah.